Ia, o au o Ula, o au o le ulumatua falelua, le uso laitiiti o Merita. Lea ua 2 nei masina talu ona va si o matou tina ia ma le tina nei. Fai sina au tala i le matou mafutaga. O matou, e fai le matou mafutaga a matou lava ia fanau a Alomau ma Aso. E na o ia la ma le toeaina e matou te matua i ai. Ae o matou uma lava i le mafutaga, ia o matou uma o Kausoga ma a matou fanau. O ia la, e Taitaifono, ia ae failautusi ai au i le matou mafutaga. A i ai ni mataupu o le matou mafutaga e fai, ia o au lava le tagata ou te anoanoa lava mea sese a le matou mafutaga i le va o matou. A siisii la sou leo, e taape le matou mafutaga ae matou mafuta, lana tala ia te au, Ula, ia e tilotilo i le tou va ma ou uso ma ou tuagane. Ia, e fai mai si olomatua ou fai atu, Mama, e sao lelei lava oe, ae o lou leo lava lena e leaga ai lau vaega ia. Ae fai mai lana tala, Ula, a ou fai atu ona e faalogo mai lea. Ia e leai lava la se isi au tala e toe faia. Taunuu mai si o matou tina i le mea na taumafai mai ai foi, ia e na o maua, na o le toalua maua na o au ma Malita laitiiti. O lana faamalosi ia maua, na ala ai ona matou finau i se togafitiga aua si o matou tina na aumai. Na vili atu ia te au, e vili atu ua tau lagona le vaivai o le loto, ona ua ou tilotilo i si o matou tina ua tuai togafitiga. Na vili atu fai mai, o le a se tala mai i le loomatua? O a mai le loomatua? Ou te le i tali mai i ai, na umi lava se taimi o ou tu, ona iloa loa i ina e i ai le tulaga faaletonu. Pau lana tala na avatu ia te au, Ula, e maua tupe, ae o le ola e le toe maua. Uma le ola o si o matou tina, sa malosi lou loto. Ona foi la ou te iloa, toalua laua la e totoe o teine, o ia i inei, ae o tupu i Samoa. A matou o i Samoa, e matou te tina ia tupu, loto tele lota loto. O mai i inei, o ia e matou te tina i ai. Lea ua alu, ua lagona le vaivai o le loto, ua leai so matou tina. E oo mai le taimi lenei e le o matu o matou loimata i le alu o le matou tina, ona ua vave tele ona tuua le matou mafutaga. Sa matou faamalosi ona o ia lea e nofo mai. Ia lea ua alu, ua leai se isi. Na te poupouina o matou olaga aemaise o matou o teine. Leai se isi e toe tui matagi olo i taimi matou te vevesi ai matou le fanau. Toe o si o matou tina o lo o si o matou tama o lo o alaala mai. Ae i lenei itula ou te molimau lava i le matou mafutaga, o se tina e alofa ia i matou. A fai ni mea fai a le matou aiga, ae pe tilotilo mai matou te pe o la ua totofo se meaai po o la ua taai muamua. O lana tala lava lea ia matou teine, tulou lava le malu, e le muamua outou manava ma outou gutu. Tilotilo i outou taitoalua pe a ua tea na o latou. Pau lava se matou tala, e te popole fua lava, pau lava le mea o lau fanau e te tilotilo i ai. E se le ita ia e ilitata ia o le loomatua i se tala e faapena e matou te avatu i ai. Pau lava lana tala, e le taua outou ia te au. Taua tagata na ala mai totonu o le aiga ona o outou. E taua tagata ia leaga o tagata ia ua faasuafaina i suafa o lou aiga, aemaise o lau fanau lea ou te tua i ai i taimi o faigata. E la le aso lenei, le o mafai ona paau mai nisi o ona tuagane i Samoa. Faatoa maua le avanoa taeao. Ae pei o le tuagane ia Sikivi, o ia lea ua matua ia matou, o ia lea ua matou faamoemoe i ai. O se tina e alofa, ese le ita ia ae matou tauaimisa. E faalogo loa le loomatua o matou tauaimisa, o le ita ia, e le fia pupula mai ia matou. Alu le matou iugi i le matou iugi lona lua a le matou aiga. Na matuai matou omai leaga, na matuai faalii ma ita ia te au, ona o au na mafua ai ona leaga le matou iugi na i lou le usitai iā ia. Na matou omai i inei, talo le matou mafutaga, o ou taamilomilo lava. Aua o la ua ou iloa, o le taimi lava foi ma te mafuta ai a ta feiloai atu, e ta iloa lelei lava, e le, a le fue ta ita, ia, o lona uiga o upu ma tala e aumai e ta ita. Ia, a o fea na fai ai? Na ou toe foi mai lava fai le matou mafutaga, ou toe ae le matou mafutaga ou faatoese i ai i lou leaga. Ae e le i faapea na aumai sana tala i sona leo malosi, pau lava lana tala na fautua mo le agai i luma, o a lava o matou uiga e fai, e maitau a matou fanau, o a lava o matou uiga e fai, e maitau aiga o ona matua, o a lava o matou uiga e fai, e fifi uma i luga o laua ma le toeaina. Ia lea ua alu, ia mama, alu ia oe i le nuu e galo ai mea, galo ai tiga, galo ai faigata. A o upu timai ma au fautuaga, teu i o matou loto o le a matou taumafai matou te savavali ai. A alu alu foi, ia ua le leai se isi e soalaupuleina o matou faafitauli, ia le nofo mai le matou tama e o ia matou te sulu i ai. Ae faafetai tele i lou agalelei si o matou tinā, ua fai i lagi lana folauga, lea ua le i leva ona mavae atu, na e ausulusulu lava e momoli, lea ua e foi mai, ia lea ua e mulimuli atu i ona tua. Faafetai tele lava mo mea uma, faafetai i lou aumaiga o au i nei, i ou leaga ma ou faigata ma ou faaletonu, ia, ou te le tau fai atu ua uma ona ou faatoese ia te oe a o maua lou soifua. Pau le mea ou te faafetai ona ua iu lou soifua a o lo o ou i ai faatasi ma oe. Ia momoli lau faafetai i aiga ma ma uo foi i le mafuta mai. Ia ae faaiu la lau molimau i lau tamai pese lava lea o ai lava e silafia, ia pese mai ai. Ia faatasi pea le Alii ma oe, tausi ia te oe le pele. Ia faatonu pea ou ala, Ia faatasi pea Iesu ma oe, e tumau, e tumau, e tumau le faamoemoe, le faamoemoe iā Iesu, iā Iesu. Ta te toe feiloai ai. I le suafa o Iesu, Amene.